Сигіс класстың ӱгренҷізі Таня Котюшева наа школанаң уғаа хынып танысча, че ағаа мында ӱгренерге киліспес. Чоох чыл алдағы школа кічіг ле класстарға кӧріл парған. Пасхазын хонҷых аалзар, тоғыс саазар, ол мынаң 10 километр ырах, автобустығ ӧнетін тартчалар. Наа турада спортнаң айғасчаң паза азыранчаң орыннар пар. Пастағы сентябрьға тасхар баскетбол ойнаҷаң площадка тимнел парар. Иргі школада мындағ чахсы оңдайлар хаҷан даа полбаан. Амды айах самнахтаң пасти парталарға читіре прай ниме мында наа. Кӱскӱде аалдағы олғаннар наа ӱгредіг оңдайларынаң, компьютернең танызып пастирлар. Пасталығ школа чарым чылға турғызыл парды. Анаң пасха мында улуғ нимес олған сады орнығар. Наа тура пӱдіреріне паза аны тирендірерге 30 миллион салковай парыбысхан. Піс уғаа ӧрінчебіс наа школа пӱткеніне. Школа уғаа чахсы, чылығ, сіліг, чарых. Пістің школада, ам, пастағы школада у нас пістің спортзал чох полған, ам пістің улуғ спортзал пар. Анда піс палалардаң ӱлӱкӱннер иртірербіс, анда ойнирбыс. Тура тойына аалдағы улуғ-кічіг улус чыылысхан. Кічіг школаны пайрам кибірлі азарға республика пазы Виктор Зимин ӧнетін кил парған. Ол аалларға хабазығ синін ӧскірерге кӱстенербіс тіп таныхтаан. Халғанҷы чылларда улуғ нимес пис школа пӱдіріл парған. Че сурығны пӱкӱле пӧгібізерге иң асхынах 30 школа кирек.